keke dewo ne. Yang mukolom jeung diman-diman pipin janji. Dewo diman-diman. Pin sadetan di mana kan ji? Beli agung somadiang sing bisa ngepana gendang sepana agung ketang diang. Dewo aja ngepana. Mara diang sing aja gedang kamu janji. Kan diklen iki to. Das untung lu diklen. Kemudian kok parikoso waktu jalan ke bes-bes Dewo. Wenten kadi sapunika jinenten wenten. Belitung udah dados maturan sapunika ring linggih Dayaji. Lales pisan kayon blinereng sikian didiang beli aku. Ye, tuh. Gerang dia. Nih, ketaro. Makin Rienji. Sampun ang Rien aji ngelinggih naturi dari belisane wawu. Wenten didiang melaksana kadiaturi dari belisane wawu ji. Wenten. Sampun ang Rien aji ngelinggihin ji. Sing kena penyipo balih wake kembelan pungutnya ini. Dong sing medayo wake tuwo tekene nyai lah laksana buka kene. Iya namune teh sayang wake memantu tekene ukuran nyai. Luwehan tekene pianak bang ngerupake nyai agang ukuran nyai ini. Kene lah das pelaksanaan ini. Apa nih kucap melah, apa nih kucap utama. Iyan wakil na di ampun ini. Kalian murdanan jagat. Marina pangsida baktinya tekeneng banyak ke kabe. Nyai sing bakti tekeneng ukul dan wakil. Rasa tanpa guna wakil ngelah mantu cara nyai. Menawi kelintang kaon pisan didiang ring penyurianan aja nekadi mangkin. Sampun api malih antuk didiang mepung watu ring angan aja nek. Ida Sangyang Pramekawi pinaka saksi ji. Wenten didiang maduwe manano pareng ayain soma didiang erikiring puri. Wenten. Siap! Liwat bengi meswang munyi. Ido Sangyang Pramekawi pinaka saksi nyaksinin perjalanan ini melah nenena. Marus ide galang pedua ketua ngerasakan ukuran ini bukan kene. Liwatan kenda setiban jangkep makuran dan kawan pianak wakil sing dading lapana pangman nyalanan kedahan kene-kene. Sebatak nak wani pangbahat jangkut ini kete ikat ini. Wenten asapun ikaji wenten. Walau kene nak pemeragat kena wakil tua memantu kan ukurannya. Apa nyai nyai pejalan sana nyai jadi ngentasin rasanya. Ratu Duagung mekesiap di tiang kamanahan di tiang wenten mesah ngelebonin puren Joko Dewa meriki. Ye wau tutuk tatasan di tiang. Cokori Dewa dados megimah mekak bau nake alit. Napi sisip ida. Ora sing nawang unduk sing nawang wicara jine dipuri. Rasa tanpa guna wakil lah pengambil linggih cara cek. Aman? Ya, itu kan lemana nih. Metolian cai. Ngento. Sesuatu wakil mewet uli jagat raja. Ari kala lalap aturu di kedongan. Jaga parikoso, kepaksa ban sesuatu cini jagat. Genit lader nih. Sing aduk lah melaksana muka gitu paman. Sing aduk paman. Inge. Jago adeng di tiang. Nyautin penyamat saran patih. Ini cara bodak gini kia. Ingin aja penyamat saran dia. Uritat kalau Gustian beli dua gong gede. Ditu lalap aturu di gedang rom. Nih Gustian dia marikoso senggohan beli kita. Sunal penayangannya marikoso. Nih. Sananin wicara ada ilok kita bukti kelawan saksi. Nyen pinako saksi Gustian dia marikoso Gustian belinya. Saksi tak koning cai. Benar? Wake saksi, idana kelingser saksi. Oh, li pinako saksi. Nah kelingser pinako saksi. Ien kita aja beli telui lah nanti gedong. Kayak itu dua gong gede ya.
Yang meseko yang beli aja beli itu. Udah jani beli ngendah orang. Gusten dia mau balik beli mau kosong. Iya. Iya, di gedongan beli seng ada. Ya, dari jauh ada. Ya, Kengket. dia belum ngajak kemik. Nen tiang kemik apa beli kemik? Kene sudah tenuduke. Beli ada di latar purine. Ngireng dana klingsir. Di gedong rom lantas ada nak tulung-tulung yang cengken kaponoke. Saget subeng negar busana sesona kebijel. Kone kepaksa di gedongan. Beli agung. Soleh tur maning tawah di ngah tiang raos beline. Batas marakuado nak ketulung-tulung. Tur maning misi raos kone. Beli nampen jak subuh besaja. Patuh undok kita teken ko kene beli. Yen berada tiang kemu kejeroan beli ya. Mau agong raben beli sirak di gedong. Mecelok di tiang ko kena mau agong sirak. Walau mau balik tiang main besu. Mus tiang kaman tiangnya ketulung-tulung tiang ngaku perikoso ban somah beli tanggung gue ya kedong. Nih daden ada hitungan caine. Kalau mitren somah wakilnya. Bisa jenele aman patah nama toh. Kaitonan ada melaksana buku kita. Apa arti raos kone ya kita? Nah. Wah, dongkan ti pelut baton matan caine. Leketek wat bohong cine kalau melaning ni batat baton. Kewalo subanya kalau. Sunal penayangan ne. Lumahku peleh kami jani. Dolantas belan cai. Memire pada hitungannya, kalau ngampil lang, sapian-sapian di dona, keto mirip nyet sini. Kengken ya. Oh, ada nyete lerot ngambilan kita. Ah, kasut bah. Kai sengohan iba, dot ken baluan ida kita. Do patuh no peminah iba, tingkah iba, bikas iba, tembelakan kaina. Jenang iba ngelah bikas di muka kita, nyak setengah cara keraman kau. Asing ngetina, gua jalan di bawah pang manupa. Oh. Weh, tadi jak menjajal. Artinya menyincir dan sen perjagaan yagung. Cai dan sen perjagaan yagung. Manggen. Dong wawu driko kodewo di bucu mati. Bangkes. Meriki meres nyajakin di tiang. Rau driki rares mau cairin di tiang. Wok mani kengken jang menana nyai kita jang. Oh, ban di tiang wani? Benar. Cokodo mau cairin di tiang. Benar. Mandian cokodo lana, nados tiang mau cairin kodo. Nados kita tahu kasih? Kene Pak Man. Gelam kolam di gedong rum. Jak di mana gelakan Chandra Dewi. Beli aku gantian piana saya beli kita. Man kodo orang kaya. Gelasingnya. Weh udang tuh medan nih kamu. Oh, biasaan meng nanya blok bigol. Ya. Bigol ada sing nyablok kodo. Hari ya. Sing adok itu. Sira mau duwe barang nih kok. Kan juga dewa mau duwe Pedro barang kene. Weh. Iya, ratu awe. Yen patut kan kodewo patut belane. Ura. Sing keno banci po baleh wake kemelan bungut caine. Ngangsan bisa ngangsan pente cayu matur dia cangkelah. Apaan wake kan suka memantu kelawan cicing nenenang. Sangat tidak akan mau wirangken paling undokan ya. Lugro ratu waku. Lagote kayon cokore dewa. Tenampi do pinakon anak mantu. Kemudian peremangken nung kalek baos duwe kadi mangken. Yen patut ne bakte ne ben banyak sami. Baos ne patut, baos ne becek, bicang ring banyaknya, mang doen dan dula do. Ledang, titiang ngojahan kadi pernikahan juga do. Ngadak. Nabi cakep engkor do tangan. Lugra, titiang ngojahan kadi pernikahan juga do. Gelas sing suka memandu aja cicing iatnya suari. Niki sapa siro? Dijaman taken nggak kodewo? Ini mulan manten wake. Oh niki mantun joko dewo. Niki sana nikahan joko dewo cicing. Yen mangken idoe anak mantu niki nikahan joko dewo cicing. Joko dewo neng angin mantu napi asu yang ada. Siap. Woi. Dewa sing nawang unduk. Surya. Elah ban sinung
Agung kali Kang Wicara. Bos ledang Joko Dewa mau picuh titi pengancan Ratu Dua Agung. Kopi kayun ban kelah kan unuk pejalan cini buka kene. Pemutus bos murdaning jagat. Apaan wake tan suka memantu kelawan dia sangat kira kermawi rangkin pari unuk kane. Cutot pemeragat pas wake tekening cai. Wake tan suka ngelah parakan cai. Mekacai. Nah, Sampun Angji, sampun. Subadira. Engal-engal ting-tengang batese mau nak batu bener pergi. Suryaka. Jak Suryaka Mas teh. Nen. Dong aeng sesuai ibu. Kayang ide dane banyak ide Dua Agung. Atur ini ibu mau bawa banyak nyuriakin kayak gitu. Maro si bedah ban kinebak dayan boh. Pantas ne malu di paro Managung. Kanti aman pletenge wat bohong ibu. Matur ke dido nak kelingsir. Pangrakane Dua Agung istri. Ide Dua Agung gede Wisnumurti. Panglunguh ketengahin wano nunas aja sepisah nunas sama. Kualo di subane rungo rakan ide. Pang benah ban ibu ngoceh. Nih kaung budoh ibu mai. Pang merikosa kusen kita. Sing nyak ngenen peminah ibu. Mau balik Gusten kai sengohan ibu. Pang merikosa Gusten bawa. Aban keliwat bagus nak. Kalau ingat nah. Manusia mulai yang pegawai. Yen melah gai ibu mau diolas pang melah bukan ibu. Kalau yen jelek gai ibu. Dumadak ibu pang ngalengan bukan jelek. Nah, wakil pang abah pan karma palo nih. Tangan dua nasa punika pemutus pohon. Ten kanton ngeling anti tiang pinaka pengabeh riki. Napi puaran di tiang prade di tiang kanton nyakopan limo. Napi malih ten arso idong angen di tiang pengabeh. Di kanton menawi arso yen sapuniki kewentenane. Kadi Joko Dewa wau metimpuh metekdog nyemahan tangan. Siro de semah ko Dewa sapunika. Napi malih ko Dewa liman di tiang pengabeh pedalem di tiang nyemah yen sapuniki kewendane. Napi ini semah di tiang. Tonyo memedi pos liwaran gamang puniki dan patut baktenin di tiang. Ledang. Ring itu sang yang pramukawi ulangan kayu kepada mantel. Yen sampun ide kanton eling kanton meyang ring kepada Dewa. Patut punika sanek patut delang. Woi, bukan. Ring napi cukur jantan pacang selamat sapunika. Ingin dikang untuk mau pamit. Jak silapang. Sing las pacu seperti tengang silapang. Mama. Sira nika Ji. Wanen sanipun. Coba pengabeh lingi haji paman ngurah ya. I paman ngurah Bener. pinaka pengabeh. Niki wau pengabeh duwe. Benjang pungkur yadi terus teko menjajal aji ulian tiang ji di kudol aten tiange. Angketen puniki Kayu nih Dewa nih. yang pandan lagi. Pangemesan ya. Kengken ya jeng tunas yang manton ji. Anggo tiang rabi ji. Dadene sarak ke Dewa lakar jangkep ukuran kelawan mantu najine. Iyan bos angkanen kayu nih Dewa. Tunggu dia haji nomad. Jag juang nih, juang tunggu dia haji nomad. Duh, nada dosa sapun iki suencana jenesane lungsut di tiangji. Doning nenten rumah seiwang di tiang aturang ayah. Di tiang nenten pacang mepamit. Bang yang di tiang ringkici. Iya dia sudah dos penyeruan di tiang misa dia pisan ji. Keket. Tadi penyeruan. Iya nu wakil ini di sini aja sing keuangan penyeruan. Wakil sekali penyeruan sundal penayang cicing. Aji! Tapi malih jantot.
kiari mangken yang inakan titiang kadi ulam sane wenten ring panene gelis hebat tak recah mangken makayun cokoreo makarya lawar makarya sate yang cerisek mangken lisang Masak makan nganten ngeling. Beli truna makan nganten sing ngeling. Ayo kawin yuk. Ayo nganten yuk. Prabu Gorajo ibu. Ada yang malu nah. Dia malah cagar iba sida lakar nyangkutnya ni Chandra Dewi. Ya dia sungedal ye mata ibu ni merupakan gede. Sing sukai Chandra Dewi kapiring tingkah ibu ni. Cara bajangnya ya. Chandra Dewi bangsatnya. Nengiang matanya melatu api. Cudatnya berjuang lah. Kalango gelar rapi. Sampun lah. Ratu. Anak berak masih kangwang masih. Ajan dasare mulu biar ken kangwang biar aku tinggal panak bajang katong baik kadini ngoyong lek milahan ngale ijo ngale ke penaruh kakak ngale jalan mulu kan hidup pak milahan nah wayan apa orang gimana apa dinga Bapak? Yang berdinga adi minum takut. Ibet sen bulon banyak ngomong. Artinya saja aja gitu. Apa nih omongan dia jado? Nah, yen gitu. Yang sengai sing ngeresep Bapak. Isin peminah cai ke lawan Bapak. Nyak tadi nungel. Aseng-aseng jelema metingkah corah. Apa ben mari koso anak. Nah. Cutek Bapak sing suka. Tiang sendemen. Tiang sendemen. Jani deh Bapak kena ciceponan. Lakar tatat Bapak angon Bapak cai saksi. Dari saksi? Benar. Iyan dari saksi. Kewah alo. Kena. Pernah ngomong selamat. Pelih ngomong bangke. Bangseng dimaten tiange. Pelih ngomong. Cara cicing camplik mondor sing ada ngruang bangkene. Do jajahin dia. Oh, kena cing alih bang ado melanin. Yen kan melanin. Do cai sang saya. Yen ruang lakar nindihin patut. Liu Bapak ngelah jelema. Kan melanin dia. Benar. Nah. Mai tutup Bapak. Ya, aja nyo. Dados metiosan pisan tatu danan palunggo cokor dewa Tutu Agung. Yeni nargama yang titiang. Waluya sangyang baskara dipati sinaput dening mego. Muas tu rem-rem mikang jagat dengan Tutu Agung. Titiang. Sing merasa gelah 6 bulan subenilar kui. Inggih patut. Pemekas nunas tamu di pesraman. Tadi mara gelah inget teken puri. Inggih. Inget teken rabi pemekas. Rabi dia Chandra Dewi. Inggih. Wina, di bidah hanya gelah ngipi jelek-jelek saja. Nyum penuh. Nah. Napi daging nih. Puren gelah itu di Sinuraja, hanya udang belapar kune. Yen kene siptone di pesraman. Inggih. Ken mirip paunukan puren gelah. Yen ning indik punika Tutu Agung titiang nenten nuning. Ngiring makin tunasang ring ido anak kilingsir. Saja itu. Inggih. Ya bener itu nak lingsir tunasin. Nah sinawang Inggih. tiang. Terus. Ane mangkin nugra yang di dialog sama pamit.
Nyaman atori dewan. Mapan sebuah suat wandangan di dewan nuna sajah maraka pening mimi. Mulanya nang padla karmuali kepu. Kewala satonen mapamit. Mimi lakar ngawi sudah maluragan di dewan ini. Ini watak adi sapunika lungsur titiang pesuecan sepegawan. Bengong cinapukin namu wisuda mania dan cai ngelapana asokang panak cine uli kelas 1 kan di kelas 6 yan botamat man jenazah ijazah gitu lah jenazah. Kadiraso subonanya kebisan mimi ni. 5 kang mimi maraka peningi dewa. Sangat nyan pangideh mimi neneng. De pesan de bedang kapin panyak-panyak ki dewa ni. Ada panyak kebiaparan. Nyandang patot di dewa lakar mapit dulu. Sampunan sumenior jeroneng kayun. Titiang jagi mau sangka melaksana yang sekali titah sepegawan. Dumadak situ angkut titiang. Wen besek neneng. De paksane dewa ngsa. Ben pidanya sagat di dewa kecunduk ngajak musuh di dewa ni. Kelile di dewa di payudan. Ingat tang pesan. Besekang kena di dewa ni. Acep meme labe kaya. Meme presiden ngerawin raga di dewa ni. Walau iya kesiratin merkesan jiwani mana sitiang. Ritat kalau wetat tel wacana kade sapunika. Rendi jadi dia malai pinunas. Sejauh ini sepegawan. Ritat kalau dia mau kembali. Nah mulo dini dongos meme lakar mapit dulu. Ra? Titiang dados asun duwe ini puniki Menawi wetat. menawi panjang bener-bener rawat sampai Nasne ngeramang hei jak rengas si mentas ide yang begawan tomplok ci Nya nomplok dagang bakwan. ide berago putus Apane pegat? baca janji sing ngidap munyi nih ajan gue berak Patuh cerecai. wah Rado. Pejalan jelemone. Kengkeng cari cara picit ngopangan. Aduh kok banjir aja. Nyak-nyakanan numitis dari jelemu. apa lagi bis cang sing labi bis ngawak-ngawak bibis apa dong biasa pekat ngomong ingin Ye. Sing ada nak ngomong jadi bestange. Pasengah ada di gubeng dia. Ikan. Teman, kedes penguin ada. Apa kedes penguin? Penani kana sur ngigal. Oh. Ajak nyang berayo ke dalam puri tunas atman yo woi kadenatmu kesasar jang kaden watangan suleh Cai pas nadi hati. Ni agat jelemahan bapo nu hidup. Ni sisan lilik motor truk jipang nawang. ngawang kan lilik truk Lilik apa cia? tampil kapal terbang Di depangannya jani bengong saja meme. Ala pirek. Cang tepengal ke ni meme. Aduh, kuping jai ini tepengango. Di benengan jani gitu maksudnya sih tepengango pal jemaah bahas. Ada ya cang tepengal ke ni meme. Nakad dini jagrengas. Meme ngoyong-ngoyong tomplok cening agat meme sengulung. Yan meme ulung. Dianya mah meme. Meme. Terus meme cene Juma engke. Meme jangan cuma kok kene becegek. Oke ini jika ini Putih. putih apa nih putih? Igen. Kulitnya Meklisotan.
tumbene teko mai? Lakar melajah apa ngaturang ayah? Ngaturang ayah. Ngayang dia? Mijat. Nyen kepijat. Eme. Ye. Lalu dulung eme. Nawa kang matur seperatu Sri Begawan. Pine becik Sri Begawan melingih riyen Ripesraman. Banghyang titiang jagi nata sangipun. Inggih mangdoten kesepungan kadi baos nawi kami kaan sapunika duanen cah-cauh anggenipun mupajar ledang pesraman. Yen saja kita buka terjeneng. Depang meme ke pesraman, melang pesan ada bang tamyun meme ini. Terus. Mare jelema Pemekas paman murah. Inggih. Kemudian paman Adaksara turmaning ngajak demu ke kene nih. Ratu aku. Menawi lali cokodo micayang piteket ring titiang. Paman murah. Seperti largelah uleng dipuri. Berada ada wicara ring puri. Tuturi pemargan gelah poyo sapunika piteket cokodo ring titiang. Duanen wenten magen wicara ring puri. Di puri ada wicara. Patut. Wicara apa tuh paman? Ledang. Ipun sane tata titiang pinako saksi. Mangdo ipun matur ring Cokori Dewa. Yen titiang matur menawi titiang adu-adu sapunika. Tung dadene ieu menawa makejang wicara di puri. Samian ipun uning ledang. Jadi ngurusang nih kini-kini nah. Nah. Woi, milu mendukat bangkyang. Apa? Iya. Sing sang bisa nyidrang anaknya. Cai parakan. Parakan. Udah dija. Urajo. Ada aneh. Dro. Sekarang menang raos. Dia bongwal kene nih. Tadi kedo cai. Dia bongwal ya pemune kok aneh. Memani ke puskesmas presang kopeng Durus wawane. Parakan. Nah, Urajo. ada aneh. Dro. Keningan. Ancruk enten. Ancro melang medaji. Pleh cinumides. Engken. Lek song jadi di dujang. Necen orang ki song jen. Menapa lo? Ungsat. Wah! Bungsat. Oh, bungset. Ada cara memerado. Nih songjet jangan ini. Nih ungsat nih yan. Sekarang ada. Dro. Oh, Pedro. Nah, bro. Sing cai cacau. Memunyi diajang gelas. Cai pang paustika nawa. Nyen ada diarap kini jani. Gelas yang ada lem Agung Sinuraja Raden Wisnu Murti para belah. Iya. Kemudian tunang 5 bro jani. Agung Sinuraja. Nah, Raden Marudi. Wah! Raden Wisnu Murti. Merudi. Oh, Raden Wisnu Murti. Wisnu Murti. Iya. Raden Murti. Betawang. Iya. nang limos nanti gitu. Permado tuh ada tawang. Bukan bangkyang dini, masa yang dini bukan bangkyang berapa deh? Bukan bangkyang dini. Sendadi. Kang Yang. Cai mai dadi saksi pun. Dia nanti saksi. Yen gitu sih kejang tawang cai di ucaran di puri. Tawang tiang apa tawang dia? Yen saja cinawang. Turmane Ki Supakti marep teken lah. Patut dijani kengken kawit ucaran. Nah, kawit nih sapuniki. Ngedo. Hei. Do jangan sing kitu, kawitne asapuniki. Adi ceduak cici ngomong ah. Artine do jangan sing kitu. Cici ngomong dini nih. Can dadi saksi. Amal sedadi saksi ndafang bunga deh. Ajan tuk di desan somjet membadeng sih ya. Kawit nih sapuniki. Yang Mansurat Uli Sinuraja. Nama lu? Yang Cai Mansurat. sing Basing. Dan kita nak besing si doan.
Sing don. Yen don ngene, Bang. Oh, Ngerti. nenten gitu maksud Cange. Oh, mare don. Oh, Nenten. Gusten Diange ane ngabul surat itu cuma ngene. Kalau sidang matane gede-gede, nasne kemrong. Yo ngabul surat. Gusten Diange, Bang. Kan jelas. Yen sadar len. Dadene pengabeh kelah diburi to Paman Agung ki punawa. Do Bapak Agung ngabul surat. ye. Pak Agung, dane Paman Agung. Iya, jangan ngomong efisien ini. Ngomong singkat, jelas. Yang ngomongan mesti mengenai gitu kan kedlon sing berangkat satu ini. Saksi yang penting tepat walaupun singkat. Kangwang, aman Kangwang, ngomong tiang, aman sing mulai. Ye. Saksi tegas, saksi ya. Kangwang lah beti. Nah matur ji beti. Ane ngomong surat Pak Agung, bangun Gusti Diange. Bacaan suratnya. Oh kengken isin surat. Isin suratnya kene. Beli Agung merajo, engal angsa beli mai. Sabire raben tiang anak luas kalase. Ado rabene cuma kena pelingu diang. Mare kita sun macam cek berangkat kamu. Cek perjanian. Perjanian Sing jam tempo be. sing tempo. Saya ngene nga. Diang bareng. Enten jelas, Bu. Mandi subane ke dulu. Sing keburi Mandi je. ke taman. Nepukan jelema dua. Enak sik. Tegas sik. Ane tegah berak. Cara triplek. Oh, Rewadan Jai. Ini mula kenyataan apun ngocak itu orang cak. Cak sing ngai. Yang di gua aja bah moglong lho he. Sing cara triplek. Lu cak brigadi. Weh. Do ce percedona. Brigadi kan. Do sadar le Raben kelah to. Dia Chandra Dewi. Oh rapi do. Benar. Dia sama Dewi. Ye. Dia Chandra Dewi. Nah yang penting kan ada wi kan. Saya cak mipet kan munya. Ne malu mirip taen cininga. Ido dia hanya suari. Suwe ido sungkan kegendosen wastan ido. Mebeseng dia Chandra Dewi gitu. Nunasen sinawikan. Aduh, Bu. Oh, lemas ini kok. Mare ke ditu je ngelemasin. Cak itu kasar gusen ya. Cak pelar saja mulu. Menyan apa kelahnya? Sing kati perkosaan itu. Oh, megendeng, nyerep. Makanya kene. Us kosak gitu. Maro kadang bakso. Aduh nak lo teko. Anak lo teko. Anak lo. Keken jirene. Gangas awak nih. Yang tipe ini sudah jelma nyaman. Yo pemelasan. Amun sing ketok bakal canggih mu Dewi to nanti. Dewi. Ya, To Raben kelah ni cerdikan ci pengawa. aku udah Rabi. Kelah ada dua lah sama. Mimi ames nih. Ye. Ada cara sampi ada Ci. Iya dua lah kurang ada. Oh, Cai sing nawang sang nato ratu kuda ada yang rabi Ci Pang Nawang. Wah. Cai pengawa sudah ada nih kelah nak ngiring api karsana lingsir. Oh, nak do pemelasan. Yo kato niko ngrawat si ane do ane. Raben kelah ni cerdikan. Oh, iya Rabi. Bakato beli do ke carane kayak tuang. Gusten dia orang beli. Itu. Mumu sirapmu kayak tuang. Beli itu gusten dia Jore sirap. ini gedongan awak gedongan itu di pulasan itu Ye. iya dari Sindawang toh. Tuh Cai pulesan. Pekoleman. Cuma not pedeman not. Yen cuma Cai pedeman pemeludan ben Pang Nawang yang dipuri pekoleman Ci Pang Nawang. Misi pekelem. Pekoleman. Aduh, Bu. Weh, yang masuk ke wang orang Pekoleman ring pesirapan Joko Dewo itu neng. Nah, di tubuh di persidapan Dewo nih. Lantas ke tengah yo. Gusten Diange bukan di tengah nih kok kau Gusten Diange gitu. Nyen tahu no. Coy Rabi to. Rabi kena. Ya nu Dewi to. Dewi. Chandra Dewi. Aduh, Bu. Adi apa? Dia Chandra Dewi. Adi dia Chandra Dewi mai ke tengah. Mari kita tinggal dia kamu jagain dia. Oh, Dia juga. mapan udah ke tengah. Jagain dia, siseng bang dia. Oh, nakar lu mau kijo, kayak tuang dia yo. Bukan to. Yo nyen. Doi anu Irando ke Dewi to. Kira aja ada deh memunyi yang iya. Pang bangkau yo. Do bui Rabi.
Begitu kan lakar hijau doang kok. Lakar ke gedong dekemu. Oh, pengbangko kedang dia no. Adik itu kurcin tiangan alana, kodewan istri. Nyana ke tengahnya perkosaan no. Tadi gitu dia ngomong. Oh, menurut jawab lah. Uli sisi. Oh, uli sisi udah dia. Pada supane atur cilik itu kengken penampilan lah. Nya uli main gedong. Oh, bang atur uli main gedong. Cek jemak uli mana kene? Jemak boros. Ajak ke tengah. Ke tengah jauh. Tuh, bukan di tengah gedong. Kotak. Apa ada munyi gudak-gudak? Munyen desel. Ye. Apa hubungan gudak-gudak tuh aja munyen desel? Loh muani ngeredak di tengah ngudiang tuh. Ane kita bakat jelasan. Rasio. Kotak. Guden cange. Tulung. Keles anggo kaman. Lah malu. Kamannya ini keles nih. Guden cange. Mana ning lesangnya? Di diano. Oh sing nyerapin lah. Sing. Sing. Nendon gitu nak sing. Nah, sing aja kedan padu. Begitu itu. Tulung. Mimi uling ori barake. Oh, Pobles-bles. bles. Samo saling paengin. Kena mencai ngingetin. Aduh dalam cangsik. Oh, Ane paling galak itu. oh, Bangsat. kengken tuh. Irabi ane berato. Jemaun ke cakokon kok. Kenyen. Ane nyemat tuh. Kena benda jelmane. Kencir ini. Sidang awakne. Matane gede-gede. Cungune lanjing. Nasni keriting. Jemaun tuh. Ane berat. Jamaah cekuk gitu. Kencen tuh. Ya. Mulai cing raos nah. Belah. Ye, pangbangkon yang bebenah tuh ngomong. Cunguh lanyeng. Matane gede-gede. Nas keriting. Nas keriting. Agat cid ini memunyi. Yang dipuri ci munyi kini tanda urungan jiwa permanen cing kemasin. Adi dia mati ya. Cai penawan. Tuh sing adalah ajen lah itu. Oh nanang atu nih tuh. Ye. Nanang atuh. Jumah cana nanang no. Jumah cai nanang, jumah cang nanang iwo ben pantawang cai, yen dipuri pantawang cai, ido anake lingsir. Ajong palunggoh cokor dewo, keto benah cai matur. Oh tuh boy Ajong nih kok. Ye, iya ajong cai nih. Pacicing boy. Pengocing orang Ajong, orang Ajong. Ini kok boh. Ajen pulungo cokore dewo. Oh. Itu macana benang raos. Ajen cokor dewo. Jamak oh ya anu. Irabi ane berak. Jamak. Mau jamak cekuk. Plak. Karena berak pantai kalau padalau dia. Sakit hati dia tuh bukan sakit hati. Weh, yen cai mat. Galak ada sing demet ya. Damel ngeleng yen cai matur. Padalau dia nak berak itu. Ulian ji medalam mawen ji ngeleng ah. Hah? Yen begitu ngeleng udiang ye mataan ji sing besu. Nen pesuang ya. Diangkat lon nyebak sing nak pesuyang macam. Yang gelah dan ngerasang dipurina liu ada pengapih ya ada parekan. Sing ada pramobelo nang nyen. Aduh, Nyen. nen melanin. Ingurah. Melanin. Ye. Dane paman ngurah gitu nah. Apa? Dane paman ngurah atau dane gusti ngurah. Gusti nih. Gusti. Tunya anak mau babo kencang no. Ye. Hah? Saya jelasan kenci. Oh, babo ngale cai milahan. Yo sing aku gusti non. Mawenan bapo ngeraos ketok yen cai. Tuh, babo doh. Sewire cai tawang bapo parakan dini nuraso pau peminah bapo rumasat cara penyaman. Cai sing dak dinebah itu. Yen mani cai nangkil ke geria. Meme bapo yang kita do berano ngeh bapo kita cimator. Mawenan bapo ken cai jani metegas ngeraosna. Melajah cipang miso, mau tato paribaso, mau sorsinge maturing purian. Kengken banyak kengken nak mawe ngado disangkepan. Inge hidodane para semeton sarang sami. Taminane cai ban para leluhur cai, pang biso cai cara jani adane molestarikan. Oh, Banyak nu ajeng tato titien baso Bali ne patut mong cai. wah ini yang belajar bahasa niki. Nah, benar.
Lengkap tawang tiang basone. Bakso apa? Ya sero tabi tawang. Ye. Isen kunyit. Bakso ngeraos Cibang Nawa, kadang ci bakso ya. Kadang yo bakso gede. Yo dumen bapak nuturin. Tumben bapak nuturin. Suk semua kelan. Teken pengobatan cah ini. Sida cinuk turang kapin kelan. Tiang sing ngai-ngai. Carane diputih. Tiang sing ngai-ngai. Apa nih not ya kita orang tiang? Dia setuju Taman Jani ada atur cah ini kangen kau. Muastu masih paripurna kayak. Kangen kau. Yang penting kan coba tepat. Tiang sing ngai-ngai itu. Amun sing percaya, main mu sumpah di Pura Beji ini. Tiang gelas yang percaya. Hah? Nah, walaupun aku pengwalas bakten cah ini. Keci kudu-kudu mulai ke gua raja. Mesanakannya malu di peseraman. Yang gitu Ini ya. ide yang megawang, lunas nang kopi apa? Disubani di pedadap, lan barang-barang lakar muka petau. Kemudian Kengke dia nyak malu. Yang istirahat. Nas kopi lu mah. Ledang-ledang ratu duaku. Sampunan suwe mangke nikene raben cokode kok bando mereka. men, Mangke ireng wirangin. engken, wirangin, Patut. nang makenah paman. Pira sakten wong sinungal, besekala geladidian ke gini. Ratu duaku. Boyo de wenten baos. Winayo sani singit. Niko patut martia. Lugas pusanan Jogore Dewa. Nyaru-nyaru mangken lunga mereka. Mangdek hadijatmo jajaran. Mangdeten ketangahan sapunika. Yen gitu marah bener. Disumpane saru, lan menggebok ke menggur aja. Inge. Main, Iring durus. Ini kewah dari masyarakat, jadi dua go nganten. Irago nambah banyak. Berpikir banyak reken tampah. Banyak sangsit itu tampayan. Itu lengah. Ini kan di tiang nambah unas. Di tiang tanpa ongkon nampak celeng, kebo, sampi, Oke. penyu, lek-lek nambah banyak. Bukan dan banyak yang dapat. Banyak nih nampayan. Man makin engken. Lanung nurung pengantennya lan. Mundur. Oh, Ane ngerenang mundur. apa marong nganten jadi jak nono. Lu buka bungkul. Oh, jak setengah sawah nih. Lolos lagi kayak enak ya. Lolo, apa lolo? Kuno sanji. Mabur kan. Lolo misi talo. Ye, kerating den cang bola limo ngama. Nungkin kene Susi talo. misi talo bebek. Badah nuk so. Apa ngo? Talo cicing baru ya. Dijale talo cicing. Mbak carane ngai talo cicing gini. Cicingnya bang sama talo dua mangan. Oh, Kan meju ya. oh, Nah, tuh alih orang talo. oh. Oh, tain cicing orang talo. Nggih. Nah, Talo taine Nah, nah. Ya. Tunggu udah ada sasapu niki. Nah, ngetor. Ya ning beli sungkan ngiring san ke gedongan Bang Yang tip yang aturang ayam. Gue lemot masih kali kurenan. Dona Jani. Kang Wang ben mani pangman ngale talo cicing malu. Beli aku. Tunggu udah ada sepermangkin beli mediosan pisan ring sikian. Diang beli lemat do. Indah yang eling-elingan. Sampun api pemargan dengan rara sikian titiang ya. Moto urip yang ngale dewo. Sampun ya sampun iku den jengahan kayu. Diang jengan nu lemat. Len carong ngisi nurut dan seg-seg-segan. Yen barang kene yang kene segang. Nah, iya kan dari Bayu. Dong sampun je. Kading utang kading nuduk jaum di tiang berabian ngiring beli. Kegen madan kane jauh. Mana hang di tiang beli becekan dan rabe di tiang sani dumunan. Pocol di tiang berabi ngiring beli. Oi. Ngambul. Kena barang lemot sih ngambul. Di, Ian beli suba segar sayang. Nyak beli segar. Nyidang beli ngajak ide wong kolom. Gena panak molas. Duh jangan bungut. Adi sing ngusi bungut panake. Nyonyo dadup 15 panak nih. Kayak kenapa nyonyo? Cicer cicing mau nyonyoin ya. Makejang sesep ya nak. Matanya nanti. Ya. Ya ning asapu ni kengiring sang ke gedongan nih mangkin. Tegar nge. Ini. Saget nyidang nge. Terus Nah, ini. Karyan ni lolo nge. Coba, Pak. Apa coba bungut
mau dicoba not. Bocong orang lemet. Jani cai di tulung. Cai di tulung. Aliang kelah baliang. Baliang dokter. Aku udah jadel. Bang keburi dage. Aku udah jenenge pes. Elah. Nge, beli nge. Yang elah. Nepukin anak, angkane dheweke balian. Nggih. Oh. Terus. Ini mangku Raja Pati. Pasangan jak kudu sama di Diano. Saya nggak digodot nih. Engkena. Nih ini jalan Senet West nih. Seret. Jemak nih aku main ini jak. Pasang cine engken. Bahasanya kan langsing singset. Langsing singset. Langsing singset potongan ke gua nih. Tuh sertangan. Hei. Dia lagi ngele balian nih. Tuh sanang beci ke tiang mata balian. Burago balian. Aduh. Nih balian nih. Wah, nih balian. Yang balian. Nih balian sakti nih papat memadel ya. Yang balian tukang ngejuk bayi ajak ke panak leak. Mana kudu mah ngejok panak leak. Sing ada leak mana kanen. Berarti leak mohanina ya gitu. Mana tuh? Wih, enggak berbuah nih. Tadi gitu. Dengar bunganya di nases. Gobong. Sirus sana suka nih. Gobong diangkat. Oh. Ini Kak Balian, Kak. Kak Balian. Kali ya, Kak. Di tiang saking penepi siring. Uli tampak siring. Ah, Nih. bisiring. Oh, penepi siring. Antun Nih, jalan nih, kata nih. gue. Oh, jegen. Ini sama haid nih. Ini di bungkulan nih. Tiang tan uli bungkulan. Tiang uli bukti dia. Oh, ini ajak lu balian nih. Oh, jerone balian Bali. Menganggo usada. Men ini Punika wanda Tabib. apa madan tabib? Oh, balian Jawa. Balian Jawa. Oh, gaprek lah nih. Sira sungkan. Siaku. Oh, siaku. Oh, saiki yo ngerti basa Jawa. Ngerti. Piye? Oh, enggak apa-apa. Enggak gelem yo. Gelam. Enggak gelem. Sungkan. Yo. di tiang rauk tangkil gumanti pacang aturang ayah. Kimon di sidana untuk di tiang sampunang ledang rikayun. Kakak, kene kak, gelang udah tulungkan peka. Ia nidang kak nyegareng gelah, apa lagi peka? Doka dirasa pipis, emas, kesugihan, karangkal bang ide. Kewanten sedurung di tiang yakin namanen cokore dewa. Nukrayang rian di tiang nureksen purin wene. Oh, sakit ada tetan mana? Nak cara jani muluk itu. Oh, mau dengarmu. Makasami puren duwene boyo cokor dewa sane sungkan. Nah,
Sing gelah. Inge. Nyene gelam. Wantah Yari sane sungkan. Duh, lengah kae. Kacan pengantena. Iya di orang kak gelam. Ya jegalak san. Saya gelajah sama kolom kelas ngidang. Mangda Cokor Dewa uning. Luaning penyungkan Yari ngeranyi ngeriangan Cokor Dewa. Oh, sakit Yadi ngelala di dewe gelah. Lalah. Men kekian caranya. Mohon sampunang salit arser ini. Lu greang di tiang jagi. Namanya Yari dumun ring gedongan. Ngubah dengan Yadi di gedong. Nah ya coba kak bang lah. Kak pasti cuma sing ngidang. Kan tiang. Nah, mau nah. Punah seperti lo. Tulis kalian. Woi, aduh. Woi, kakiku keko. Aduh. Weh, Kak. Wah, cuma 2 petira seribu, Kak. Kak. Kanu teruno. Nah. Hai, beka. Nyamar, Cai. Nyin sudah dan Cai kang pangamane. Angkara Pati. Ngelam ada dengeng gini lah. Dengeng. Nyen kesenengo pekak. Wakil sang adelen. Raden Wisnu Murti. Somah niat Candra Dewi. Oh. Cai Wisnu Murti. Musuh wakene. Mai cing jotong bangke, Tiang. Dini gumi cengat pangjinawan. Mekejang pajak lah bisa ngeliat. Ano lo nesti narajana. Weh, kayang ni cerik-cerik bu aja ngeliat. Sedang beceko di tiang meriki karena ngejok leak kabun. Bungut si ganje. Nggih. Saling ngecai ya. Nyenja, yang tudeng gelak-gelak gedang. Mati. Wah, sombong Prabu Nenek. Dan kemarin tudeng. Untuk encang mati. Prabu gua raja ibu. Jagar sani beka pening kerirehani bari tambangan buka jani. Kiwala seng rumah ibu kapening pokodan. Ada ibu nandang sakit wandu semara buka jani. Wet sangkaning wake Candra Dewi ngelarang ni Madan Aji pengeret semaru. Lenan kapening somah wake sing ada muani lenan sida lakan nyangkutin pokodan wake. Nah. Pengeret semaru. Tawang semaru. Makin marah makin cantik. Weh, ngudiang ke tuang rako. Wah bajang-bajang bisa ngeliat. Biaku. Pino nasit yang nemangkin ringangan bini sampun yang beli panjang baos. Cihna yang sampun api suecan bini merabiring sikiang titiang biaku. Sampuna Dewa Sumenil. Waki Subenawang. Cai Subo Kejana Loko di kumini. Inan sakti nih. Walau waki main mula lakar magut itu bisa sana ibu nih. Demen Cai. Alih mirip timpaji para kanci alakse. Rebut lah. Sombong San Prabu Nenek. Mar cini. Nah, yang saja Cipru itu. Permanen Ci Sakti. Edek sakti celian nih. Ramang biaku. Belum bangkian sini. Ngaku Ci Sakti. Kuda jenglah penampi. Tiga mirip burun Ci alih. Wake singnya. Yang cangseng nyidang. Cakal meliubat. Panjang nyidang. Pula saja raben canggih. Adi, mai di. Penyidang di. Penyidang. Ayo. Ratu yang begawan itu anak kandung. Begawa. Inga itu anak kandung. Dango diangkenin dari Gusten. Benah sobo meme. Seng jana kadurung kadi rasa meme ada di pesrama. Panas bareng kadi rasa bates meme nyakang meme. Puniki. Kang tekanin teka Gusten cani nepakan buka Inge kau nantut puniki anak. Gam, Tiang. mau jemak orang suami. Iya.
nek. Sombong cai je munyi deh cai. Cai kan? Nah, ngono sing mau bayu. Cang kalang cang perang. Nah. Melang pun Sombong san cai yo. Nek, amah. Terus. Tunggu ayo man. Nggih. Botak bayan cai ni. Mirip mulo sing jodoh cai ni. Nggih. Pican ini kapica kapen pakodan jenenge. Nak mulo pican ini lakar kapica kapen gusten cai ni. Nggih. Nah janilan ngasih ti barang-barang. Nggih, durus. Bido. Aduh. Belang cing abo batun dacen yang. Ya. Sebab tak bayan cai ni. Nang bangun malang ne pundak malu. Ledang Sri Begawan nedunin titiang. Rita kalau titiang mauin bahaya yen kan menjantan titiang sampun patem Sri Begawan. Idewa mirip musak. Kengken raos memene subuh sibuk. Pepelajaran subuh bang meme ragane dewa ni. Ne jane ada buen pican meme. Ne madan manek geseng bulu. Duaneng wenten pice kadi punika kawigunane sapunapi Sri Begawan. Ne marupa bungkung. Idewa pang pedas nawang. Kawit ni bungkung ini. Bakatang meme di Merajan Agung. Risedak meme nyuruh suami. Ditu lantas meme. Penyureanan meme ini cuk-cuk kapen sinar itu. Bak rak ngendeh kadirasuh tejon. Nah ditu lantas jag-jagin meme. Sigar lantas. Tidak kalau didu sebodoh poken meme. Subo merupa bungkung. Kewala tonen masih meme nawang kengken wigunan itu. Di pengipian lantas meme. Kacunok ring denake lingsir. Mau pengango sarwa petang. Nah ditu lantas dengan itu kapin pakodan meme. Kagunane sing jadelene. Ngelebar seranan ning mau angkara di Jakarta. Anes di analog arep. Durus percaya. Mapan kene unuk ki dewane ne jane melang kunut. Nggih. Cikan. Lungsur titiang kesuejan Sri Begawan. Dumadang-dumadang pelarapan. Ali-ali puniki situ titiang. Makultin meseh terima kasih pun. Raja. Majalane dewa pang belah-belah. Apa nih api yang dewa pang presiden yang ketemu? Majalan dewa. Kira yang pesan Gusten Canitra. Ye, nu masih melisah beten. Ampun boleh motor deh yang Begawan. Meragowikan. Nah, jangan ini, jangan itu. Nah, jadi, landa ada apa yang mau gepuk ke gua aja? Iring. Apa ada serana, ada manik bising bulu. Iring. Dan, Durus.